Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Sining silessureng malebbiku engka riamasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seddi pammase naurekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu karena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mengutus seorang rasul, suro malebbi'na, iyanaritu pangulutta Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro decenna, terutama narekko meloki massompa lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkacueki lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iyaro Nabitta suro malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaritu surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkai mallaleng ri yolota. Lettu'ni lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyawe idie, tinggal kita mengikut di belakangnya. Jalan yang sangat lurus, laleng malempu, jalan yang paling pintas. Narekko meloki massompa lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, taccueri Nabitta, taccueri suro malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyaro sininna laleng-lalengnge, ri lainna lalengnge pura nolai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu laleng iyawe'e de napalettu'ki. Laleng de napalettu'ki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seddie laleng, de gaga laing laleng iya weddingnge palettu'ki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sangadinna laleng iya pole pura naolai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya, narekko engkaki tettangi, narekko engkaki salaiwi laleng iya pura najellokangnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Muslim, "Walau taraktum sunnata nabiyyikum ladalaltum." Narekko engkako tettangi sunnana nabimmu, bettuanna laleng iya pura naolai nabimmu, suro malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, majeppu pasti engkako pusa. Majeppu kita akan tersesat dari jalan yang benar. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita nikmat, berikan kita taufik untuk maccueriwi iyewe suro malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nato pada engkaki lettu pada-pada toha lettu'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkotopa naritu orang-orang yang saleh telah sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam.